Cov kwv tij lawm, tam no nyob tau ib lub roob tsuas mas siab tiag tiag li. Nyob tej no kom kuv txawm twb tshee tshee ces sub tej yog cov uas siab tag nrho lawm teb chaws no. Lub qab tsuas no mas zoo tiag tiag, ib tug cuab nploos no nce ntau plaws puag saum hauv tsuas ntses no rau hauv mas muaj nyuag li ob peb txhiab tshim puag hauv hav. Ntxoov nyos xwb yog no mas lub qab tsuas no leej twg tuaj thaij movie mas tuaj lawm, tus yog no tsis ntshai tuag los nyob puag nrad. Kuv nyob no kuv twb tshee tshee tej yog cov uas no kuv laus lawm thiab. Thaum ub mas kuv heev tab sis nim no tej yam kuv cia li mus tsis tau pob tsuas lawm. Kuv coj nej mus saib lub pob tsuas uas zoo tag nrho no, nổi tiếng tshaj plaws nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, tswg Xa Pa Di. Tej no ceev faj yog tuaj poob qhov no muab tsis tau yawg. Lub pob tsuas los zoo tiag tiag yog. Cov tsaus huab ne yog. Yog koj puas ntshai na cov no? Cov ntshai luaj li. Pom hauv no rau hauv, tib daj ntsia kuv pheej yog ntog toj xwb. Ces ntsia kuv pheej yog ntog toj kiag. No pem roob ntshai yuav ua nyuj nkag xwb, roob no tej chaw no dav no tab sis tej yam kuj tsis tau luag kiag. Nce no puag saum roob tsuas, ib pliag kuv nce no saum, muab khuav mam nce lawm. Cov roob tsuas no mas zoo tiag tiag. Ib tag paj txuas txiv txiv, tag paj no, tag paj dawb vog tej no, txiv txiv dawb vog. Ua yog cov no kuv ntshai luaj ne, ua siab tawv tawv zog. Ua yuav poob kiag. Ib tug cuab nploos no tab sis tuaj pom zeb tag paj txuas txiv txiv, leej twg tus hluas nkauj cog lus leej twg tias kom pom zeb tag paj txuas txiv txiv mas coj tuaj ntawm no na. Txiv lub txiv mas zoo li no, tag lub paj mas zoo li no. Faj txhov. Tus no ib ngam. Zoo, dawb liab mus. Yog tuaj muab tshuaj. Lub roob no mas siab tiag tiag li lawm. Siab tshaj kuv luaj no zaug no yog thawj zaug uas kuv tuaj mus txhawb lub roob zoo npaum no dawm Nuj Nplhaib es, yuav Nuj Nplhaib Yaj Ntxawm ob niag nyob nyob na, puas chaw zaum lub roob no lub roob peb tias nce no saum rooj tso zaum rooj tso zaum mas leej twg tsis tau pom mas tuaj lawm, lub dej lag zeb kwv tw ntxov ntxov muag lawm. Hu, yog tom no puas kab muag? Ua tom no tsis tau ho. Ntshe qhov muag a. Lawv mus tom no mus tab sis ntshe qhov muag. Tej pab yawg no ces heev luaj thiab. Koj tua tuaj kuas mus, ntshe qhov muag dhau ne. Tus yawg no mas tais caus tshaj li. Txog saum cov pob tsuas no mas tua kiag kiag xwb. Nws ib ce muag tag mas nws tsis kav tua xov tooj tsis kav tua phom li. Nws mab li mab thiab. Nws nce pob tsuas mas nws tshee ntu xwb. Nws nce pob zeb pob tsuas mas nws tshee ntu cuag nkaus li uas cov ntxhais hluas nkauj uas nyuam qhuav nto hluas nkauj es Hmoob tua thaj ziag tev ntawd. Lub tsuas no siab tiag. Nws mus nws ib qho, kuv mus kuv ib qho, rau qhov nws ntshai dhau lawm. Nws mus tej qhov ncaj ncaj, kuv mus tej qhov pob tsuas siab siab kiag xwb ntag. Kuv nce hlo saud, kuv mus nto plaws roob tsuas. Zaum no mas kuv tsis tos nws lauj, kuv ua ntej lawm. Kuv ua ntej mas kuv kwv phom thiab kwv xov tooj huv si. No mas siab tshaj plaws li. Tej zeb tej tsuas no zoo tiag tiag li. Txog plaws, saum no tiag zoo nkauj. Ntsia zoo puag nram huyện Nậm Nhùn, huyện Nậm Nhùn puag nram qhov dawb dawb no. Qhov dawb dawb yog kev kuv kab ua kev lub thwj diam puag tim ub. Ncuav tej liaj mas ntsuab xiab xiab zoo nkauj tag nrho li. Huab khiav tsw zws nram tej qab roob los, zoo nkauj tiag. Tej me ntoo no zoo ntxim hlub tshaj plaws li. Lawv mus no pem os. Mam tuaj xwb tiag. Lawv nce tuaj no, ho koj tuaj mus saum no los. Lawv nce lub qab roob no pem. Pob zeb pob tsuas no mas zoo nkauj, tej lub tiaj no tej no zoo saib. Kab kawg. Mus no pem xwb. Loj li loj, dav li dav no koj ntshai poob tiag tsi. Tuaj tau kawg li. Ho no tsis loj. Tus yawg no rhiab sab heev lawm, puab liab xwb. Ub, txoj kev nqes rau nram sub es. Nqes hauv los mus pem no lawm. Mus pem no seb, lawv mus pem no lawm. Tuaj tau kawg. Rooj zeb rooj tsuas loj li loj, siab li siab. Nce saum no los. Loj li loj. Yawm nkag li txiv liab hauv no, nej xauj zoo. Nws puab xwb, nws ntshai tej zeb no kawg li. Rooj zeb rooj tsuas siab tshaj li. Leej twg nws haus dej, peb xij tuaj puag saum tej no thiab. Tej no mas siab li siab, siab li siab ho rhiab li rhiab. Phab tom no mus tau thiab tab sis mas xyov koj puas kam mus. Tsis paub tias lawv mus twg. Nyob twj kom kuv mus txhob puas tau no.